Sayın Cumhurbaşkanımızın da dile getirdiği gibi, devletin şefkat şemsiyesi dışında hiçbir vatandaşımızın kalmaması için en dezavantajlı gruplardan başlayarak vatandaşlarımızın sıkıntılarına çözüm ürettik. Her daim aile, çocuk, genç, yaşlı, engelli, şehit yakını ve gazilere yönelik kapsamlı politikalar yürüttük. Değişen şartlar doğrultusunda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama gayretinde olduk. Engellilerimiz, şehit yakınları ve gazilerimiz her zaman özel ihtimam gösterdiğimiz vatandaşlarımız oldu. İmzalayacağımız protokollerle engelli, şehit aileleri ve gazilerimizin AJET'ten indirimli bilet alma imkanına sahip olacaklar. Ben bu protokolün milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum.